Shwmae, blwyddyn 4, dyma eich cyflwyniad ar gyfer tasg 2 Mathemateg, wythnos 2, i wneud gyda amser. Mae'r taflenni yn edrych fel hyn. Sylwch ar y wahanol lliwiau, mae gwyrdd, mae oren ac mae coch. Mae'n syniad da i chi dechrau ar y coch ac anelu lan at y gwyrdd mwyn cael y mwyaf ymarfer rydych chi'n gallu. So cyn i chi ddechrau, gan i cael bach o gyflwyniad i jyst i atgoffa chi o sut i ddarllen cloc. Cofiwch bod 2 bus ar ein cloc. Mae'r un byr, yr un sy'n fwyaf fyr, i wneud gyda'r oriau, yr awr, a mae'n pwyntio i y rhifau yma. Mae nhw i wneud gyda'r awr yn unig a'r bus byr yn unig. Felly ar hyn o bryd, yr awr yw 1, so mae'n cloc digidol, mae'r awr yn dod yn gyntaf, a 1 ydy'r ateb. Nawr, yr un hir ydy'r munedau. Ar hyn o bryd, mae'r munedau, mae'n pwyntio i'r dots yn hyn. Dydy'r un yma ddim i wneud gyda'r rhifau o gwbl. So mae'n pwyntio i'r dots, a chi'n gallu gweld ar y cloc digidol bod nhw'n mynd lan 1 ar y tro. A mae'n mynd reit rownd, hanner ffordd 30, reit yr holl ffordd rownd i 59. Achos mae 60 munud mewn awr, fel chi'n gwybod, ond mae'n mynd i 59, a wedyn mae'n mynd nôl i'r ddechrau, i 0, mwyn mynd dangos yr awr nesaf. So 59 a wedyn 0. Does mae byth yn mynd i fod 60 mewn fan hyn yn y munedau. Os ni'n mynd nôl te, so, y cwestiwn bydd faint o gloch sy'n gweld ar y cloc. So gyda'r holl anwybyddwch digidol a nawr, a meddyliwch jyst beth ydyn ni'n dweud, pan chi'n gweld cloc, beth chi'n dweud. So pan mae ar y 12, mae'n o'r gloch. Felly mae angen edrych ar yr awr, 1, o'r gloch. Os oedd yr munedau yn hyn ar y 6 awr, sef 30 munud, so dangos hwn eto, mae'n 30 munud. Achos mae 60 munud mewn awr, mae 30 yn meddwl bod yn hanner ffordd. Os oedd cloc yn cacen, bod ni wedi torri fe reit lawr o'r 0, lawr i'r 30, byddwch chi wedi gwneud hanner y cloc. Felly fan hyn yn meddwl mae'n hanner awr mae wedi mynd dros yr 1. So mae'n hanner awr wedi 1, dydy yr awr ddim wedi cyrraedd y 2 eto. So hanner awr wedi 1. Os oedd y munedau fan hyn ar yr 15, mae wedi mynd 15 munud. Eto meddyliwch am y cacen, os mae wedi cael ei torri mewn i hanner, a hanner arall, bydd ganddo chi chwarter y cacen. Hanner. So mae wedi mynd chwarter ffordd rownd. So mae'n chwarter wedi, achos mae wedi mynd dros, chwarter wedi 1. Nawr, os mae'r bus munud yn mynd dros, yn mynd heibio'r 30, mae'n meddwl bod y nawr yn mynd i'r awr nesaf. So mae hwn yn bwysig. Mae wedi mynd yr ochr yma, a mae'n mynd i'r ochr yma. So os mae'r bus hir fan hyn ar 45 munud, mae hwnna yn meddwl mae angen i fe mynd chwarter i'r awr nesaf. So pan mae fan hyn, mae'n chwarter i, a wedyn beth yw'r awr mae'n mynd i, ydy 2 yr awr nesaf. Ond ar y cloc digidol, mae dal yn dangos ar 1 achos mae'n 45 munud wedi 1. Dwi ddim wedi cyrraedd y 2 eto. So ni yn dweud bod yn chwarter i 2, ond os ni'n ysgrifennu lawr yr amser, bydd e dal ar yr 1 a wedyn 45 munud. So byddwch yn ofalus fan yma, mae'r i's yn gallu bod bach yn tricky. Os ydych chi'n edrych ar y clociau fesul 5, so ar y taflen gwyrdd fan hyn,
pan maen nhw wedi mynd pob 5 munud, mae angen, yr unig peth sy'n wahanol yw'r ffaith bod rhaid i chi cyfri round y cloc. So, os wastad dechrau ar y 0, a os chi eisiau ffeindio mas beth yw'r sawl munud yw hyn, byddwch chi'n mynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Felly mae'n 10 munud wedi 1. Ond ar y cloc digidol rydyn ni'n ysgrifennu'r awr yn gyntaf, sef 1, a wedyn sawl munud, sef 10. Byddwch yn ofalus yr ochr yma, fel fi'n dweud, ar yr un digidol, dydy'r awr ddim wedi cyrraedd y 2 eto, mae dal ar y 1. Pan bydd e'n mynd lan fan hyn at y 0, bydd e ar y 2. Ond os mae'n cyn y 12, dydy e ddim wedi cyrraedd eto. Felly fan hyn, mae 50 munud, achos 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. So mae 50 munud, a mae'r awr sy'n dod gyntaf yn 1. Dyw e ddim wedi cyrraedd y 2 eto, so bydd e'n 1, 50. A byddwn ni'n dweud 10 munud i, achos mae 10 munud i fynd, 10 munud i 2, achos mae'n mynd i'r awr nesaf. Felly, gyda y rai yma, dwi eisiau chi ysgrifennu lawr yr amser fel chi'n darllen e. Rydw i wedi rhoi geirfa fan hyn i'ch helpu chi. Mae dim ond angen i chi dewis y geirfa cywir os mae'n o'r gloch, hanner awr wedi, chwarter wedi, neu chwarter i, a roi'r awr cywir mewn. Fel fi'n dweud, falus fan hyn pan mae wedi mynd dros y 6, achos mae'n mynd i'r awr nesaf. Byddwch yn ofalus pa awr mae'n mynd i. Yn yr un yma, does dim llawer o le gyda chi ysgrifennu'r holl peth, felly fi'n hapus iawn i chi wneud digidol fan hyn, mwyn i chi dangos i fi, bod chi'n gallu dangos mewn digidol ar ffordd analog, sef y cloc cylch. Yn y rai digidol ar fan hyn, dwi eisiau i chi ysgrifennu lawr yr amser, mwyn dangos bod chi'n deall sut i ddarllen e. Y rai yma dros y 30 ydy'r rai sy'n mynd i fod bach yn trafferth i chi, achos maen nhw'n anodd. Cofiwch bod e'n mynd i'r awr nesaf, a cofiwch bod e'n mynd, bydd yr awr, byddwch chi ddim yn ysgrifennu lawr yr un awr bod chi'n gweld. Os mae'n helpu defnyddio'ch clociau ar-lein, mae llwyth ohonyn nhw ar gael. Nes i wneud chwilio amdano interactive teaching clock, a bydd hwnna, mae llwyth ohonyn nhw ar gael. Os ydych chi angen unrhyw help arall, ewch ar Teams a gofynnwch i fi neu Miss Davies. A dyma'r diwedd plentas. Byddai'n weld chi mewn cyflwyniad yn y dyfodol. Hwyl fawr!